Seirian. Cais i'r prifathro. Please, sir, os is gennych funud, fi hoffwn yngan gair. Rwyf wedi cael syniad gwefreiddiol i godi pres yn y ffair. Rwyf feddwl oeddwn ni, ac mae ein syniad da. Fe fydd pob un yn cyfrannu, gan ei bod am waredur pla. Pa blod i hwn, rych chi'n gofyn? Wel, mi ddwy wedaf wrthych nawr. Yr hyn sy'n pwynau'r ysgol hon yw'r athrawon, nid haid o lygod mawr. Yr hyn sy'n gennyff mewn golwg, ac mi fyddai'n llwyddiant, rwy'n siŵr, yw fod pawb yn talu deg ceiniog yw seithi efo pistol dŵr. Yw'r athrawon technoleg gael ffind ar y blaen, a'r athrawon maths ar ei ôl. Gwyddoniaeth wedyn, a Ffraneg, nes nad oes un sych ar ôl. Diolch am eich cydweithrediad, rwy'n siŵr y cytunoch â mi. Fod y syniad yn un arferhog, ond cofiwch ac ysteriwch, canzathro ydy lle.